shaman chyeju ngu ai gaw laika hpaji chye n chye hte n seng ai, na amyu labau tsawm n tsawm hte n seng ai, na amyu ni gara kaw na yu wa hpe Karai Kasang myit n shang sha ai, na amyu ni gaw kaning re maw hpyi n gyi re hpe Karai Kasang myit n shang sha, Karai Kasang gaw na myit masin hpe she myit shang sha ai, na lata hpe ya la bai maga mara timung, Karai Kasang shaman ya na shaloi, lahkra kayin na shaman ai chyeju bai jaw ya ai. Ngai gaw hpaji n chye, ngai gaw masha zawn hkum tsup ai wa n re, dai majaw ngai gaw galu kaba mai ai n re, dai majaw ngai gaw hkrat sum na re, ngu na anhte ni myit chye na re, rai timung hkum tsang. Madu lawm ai hkrum la, lam shagu byin tai ai, ya hkak ai lam n nga, Madu baw seng ai a majaw rai, gawng pra ai ten hta n-gun jaw ai, myit htum ai ten hta shalan ya, myit kaji myit chyum ten hta lam woi ai, Agape Sawmye, Agape Tsawra myit, grau htum ai tsawra myit, Madu a Sawmye, Agape. Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga, mungga a matu Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga. Karai Kasang e, na chyeju hpe tsun dang hkra kabu chyeju dum ai, dai ni mungga hkam la na rai nga ai, online ntsa kaw nga ai, Karai Kasang hpe tsawra ai hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang chye na hkawng hkrang ai ahkaw ahkang jaw ya rit. Ndai mungga gaw sumsing lamu kana yu hkrat wa ai na hkrung ai mungga rai u ga, madat ai ni yawng a ntsa hta shaman chyeju byin u ga, dai mungga madu rai nga ai Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn akyu hpyi ap lawng da ga ai law. Amen. Shawng ningnan e chyum ga langai hpe hti na nngai. Yawshu laika, daw kaba 24, daw kaji 15 re. Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna tsun wu ai. Dai ni anhte dum nta masha ni mahkra, Yehowa Karai Kasang hpe jaw jau na grai ahkyak ai. Yehowa Karai Kasang hpe jaw jau ai koi dinghku hpe Karai Kasang gaw, shu mashi, shu masha, ban 100 n-ga, ban 1000 n-ga Karai Kasang gaw chyeju tut nawng e, hti n dang hkra re kabu gara chyeju jaw ya nga ai re. Dai majaw, koi dinghku shagu Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, nta ning Karai Kasang hpe nawku daw jau nga ga yang, dai koi dinghku hta Karai Kasang gaw nga mu nga mai ai. Dai nta na ma a marang e, dai nta na kanu kawa a marang e, dai na mare buga gaw galu kaba wa chyeju hkam la lu na re. Anhte ni npawt nhpang laika kaw hti yu ai shaloi, Karai Kasang chye lang ai ningbaw ningla ni hpe mu lu ai zawn, i jam jau jam hkaw rai nna, shaman chyeju byin wa ai ni mu nga ai re. Ya anhte Yawsep a asak hkrun lam hpe wa hti yu ai shaloi, i Yawsep gaw Israela ngu ai Yaku grai tsawra dik ai, Rahkela kaw na lu wa kasha rai nga. Dai majaw shi a kahpu kanau ni gaw Yawsep hpe n yu ra ai. Hpa majaw n yu ra ta yang, kawa gaw laklai nna Yawsep hpe myit ra hkan ai, grau nna tsawra ai e, shi a kasha a matu nga special palawng ni chyu ya ai. Dai rai yang gaw, kahpu ni gaw n yu ra ai majaw, kanau Yawsep hpe zingri zingrat ai, nhkun gaw kabai bang ai. Hpang jahtum ai lai malai gaw, Egutu mung de sa hpaga la ni hpe gumhpraw de dut jaw kau dat ai. Yawsep a asak hkrun lam gaw, grai yak hkak na re, grai jam jau na re, dai ni na zawn shi a hpang maga tsap ya na, kadai she ne ma n nga ai re, rai timung shi Karai Kasang hpe nampat langai baw tawn ai majaw, Karai Kasang hte hkawm sa ai majaw, Karai Kasang gaw Egutu mung kaw hkringmang daju aya shi hpe shagrau shashawt ai, ngu hpe anhte Chyum laika kaw hti ai shaloi mu lu nga ai re. Yaku gaw shi a kasha Yawsep si mat sai nga na shaloi grai yawn ai, shi a myit hta e si na daram hkam sha ai re. Dai ni anhte re yang mung hkam sha na rai nga. Tinang grai tsawra ai kasha si mat sai, shing n rai, tinang tsawra dik ai langai si ai, nga yang myit daram hkam sha e. Ya ndai Yaku manu mana hkam sha ai rai nga. Shi a kasha Yawsep hpe nam na matse labye ni gaw kawa sha kau sai, sai hte pyang di kau sai nga na, shi a kasha kaba ni wa jawm masu ai, shi grai yawn ai re. 13 ning na ai hpang e, kawa Yaku gaw kasha Yawsep naw asak hkrung nga ai nga hpe na shaloi, manu mana kabu ai i, manu mana kabu, n chye tsun hkra kabu ai, gade ram kabu ai ngu na gaw ngai ga shadawn n chye jaw ai. Dai ni anhte a kashu kasha ni Miwa mung hkan ta kung hkawm ai, dai ni anhte a kashu kasha ni Shuli hkan e shang ban hkawm ai, Htai hkan sa i, nta de du wa shaloi gaw, kanu kawa ni grai kabu ai. Ya ndai Yaku mung shi a kasha mat mat na lam gaw, shaning manu mana i rai nga ai. 13 ning ram na hpang she kasha hte bai hkrum wa ai. Rai yang gaw, kawa gaw manu mana grai pyaw grai kabu ai. Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum mat ai. Rai yang gaw, Yawsep mung shi a kawa hte nta masha ni yawng hpe shaga la nna, Egutu mung kaw e jaw lu jaw sha bau maka ai, ngu ai hpe chye lu ai. Ya, Yaku gaw asak 140 e rai wa sai hte maren, shi si wa na aten du wa shaloi, shi a kasha ni kashu ni hpe shaman ya matu tsun ai. Shaloi gaw, Yawsep gaw shi a kasha Manashe hte Ehpring hpe shaga la na woi sa wa hku rai nga ai. Ndai Israela amyu masha ni a, shanhte a hkrinhtawng gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni a hkrinhtawng, sali wunli hkam la lam gaw, n bung ai hku rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni gaw, nta kaw hkauhting hkauna lu ai mi rai yang rai u ga, mawdaw lu ai mi rai yang rai u ga, ja gumhpraw gade mi lu ai mi rai yang rai u ga, dai nta kaw lu malu sutgan mahkra gaw, ma hpungdim wa hpe jaw ai. I hkauna lu timung, ma hpungdim, ma tu wa hpungdim jang, ma tu wa, ma hka wa hpungdim jang, ma hka wa. I, ma naw wa kaji dik rai yang, ma naw wa hpe anhte gaw dai hku jaw ai hku rai nga. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni ngai n law dik sutgan n lu ai ni gaw htang hpaw daram gaw, ndai gaw ngai shu a matu i, ndai gaw ngai sha a matu nga na, sutgan dai hku na jaw tawn kau da ai. Da shi da gang hku na i, sali wunli hku na jaw kau da ai. Dai hku rai nga. Ja gumhpraw gade mi lungseng nhkun mi lu tim, hkauhting hkauna lu timung, anhte Jinghpaw ni gaw ma hpungdim hpe jaw ai, bau ai mu, ma hpungdim ni bau ai. Rai timung, Israela amyu masha ni hte gaw anhte ni gaw laga ga rai nga. Israela amyu masha ni gaw da, kaba dik ai magam wa gaw kawa a hpang galai ai, kawa a malai kahpu nga hte n rai, nta na sutgan gaw, sising uza, sutgan garan ai shaloi, amwi gaw shi hpe ap ai nga. Chyum laika gaw dai hku rawng ai nga. Ya Npawt Nhpang laika daw ba 48 daw kaji 14 kaw hti yu ga. Npawt Nhpang laika daw ba 48 daw kaji 14, Israela chyawm gaw Manashe kasha a lat rai nga timung, zai hte shi a lata kashai nhtawm, shi a hkra lata latawn nna, Ehprim a baw ntsa e mara wu ai, shi a pai lata hpe gaw Manashe a ntsa e mara wu ai da. Ya, ndai gaw hti yu ai shaloi e, manu mana mauhpa re lu, Yawsep gaw shi a kawa ma ni a kaji dwi shaman chyeju jaw sa na, shaman ya na nga shaloi, shi a kasha Manashe hte Ehpring hpe htaw kaji dwi Yaku, shi a kawa Yaku gaw woi sa wa hku rai nga. Kaja wa nan magam ma mung kaba ai hte maren, shaman chyeju grau daw hkam la ging wa rai nga. Dai majaw gaw, Yawsep gaw shi a kawa man de shi a kasha yan hpe woi sa wa na, Manashe magam wa gaw kawa a lahkra lata mara na matu shatun tawn, Ehprim wa gaw ma naw re ai majaw, kawa a pai maga de wa shatun tawn, kawa Yaku gaw ma yan a baw ntsa ta mara ai, ta mara na, kyu hpyi ya shaman ya ya de ta hpe kashai kau dat ai, ta galai kaw nna, shaman ya bang wa shaloi, kasha Yawsep gaw, "Awa e, nang n jaw nga ai, ndai magam she lahkra maga mara ging ai, ndai Manashe she lahkra mara ging ai, sali wunli hkam la ging ai wa re, ndai wa gaw ma naw she rai nga Ehprim," nga shaloi, shi a kaji dwi Yaku gaw baw tsun ta, "Ngai sha e, ngai chye nga nngai, nye a lata n hkraw nga ai. Ndai kaba ai wa Manashe mung, amyu baw mi rai nna galu kaba wa na ra ai, ma naw wa mahtang, grau kaji ai wa mahtang gaw grau nna kaba wa na ra ai," nga nna shaman ai chyeju jaw ya hpe mu lu ai. Dai ni anhte sharin la mai gaw, shaman chyeju ngu gaw, anhte n chye n jang ai, anhte n kung n kyang ai, anhte amyu ni gaw shaman chyeju n hkam la na re ngu na, dai ni anhte myit yang myit na re. Teng nga yang gaw, ndai shaman chyeju htam lahkawng gaw, magam wa hkam la ging ai re rai timung, lapai lata mara tawn da ai, ma naw Ehpring wa hpe lahkra lata galai nna mara dat ai shaloi, shaman chyeju kahpu hta grau lu mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Shaman chyeju ngu ai gaw, laika hpaji chye n chye hte n seng ai, na amyu labau tsawm n tsawm hte n seng ai, na amyu ni gara kaw na yu wa hpe Karai Kasang myit n shang sha ai. Na amyu ni gaw kaning re mawhpyi n gyi re hpe Karai Kasang myit n shang sha, Karai Kasang gaw na myit masin hpe she myit shang sha ai. Na lata hpe ya lapai maga mara timung, Karai Kasang shaman ya na shaloi, lahkra kayin na shaman chyeju jaw chye ngu hpe chyeju dum ra ai. Shaman chyeju ngu ai gaw, sara wun a kashu kasha ni sha hkam la ai ngu nna, Chyum laika kaw n rawng ai. Karai masa hpaji ninghkring a kashu kasha ni sha, kawng sa na re, shaman chyeju lu na re, ngu ai lam n rai nga ai. Dai ni matsan mayan re ni a kashu kasha ni mung, shaman chyeju hkam la re, ngu hpe, chye na shangun mayu re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe ndai mungkan ga ntsa de, hpan dat ai lam gaw, shi a yaw shada lam kaba nga ai. Majoi mying sha anhte hpe hpan dat ai n re ngu hpe, dai ni anhte chye na ra ai. Ya dai ni anhte ni gaw, a ngai gaw hpaji n chye, o ngai gaw, masha wa hta ra rawng ai, o ngai gaw masha ni zawn hkum tsup ai wa n re, dai majaw ngai gaw galu kaba mai ai n re, dai majaw ngai gaw hkrat sum na re, ngu na anhte ni myit chye na re, rai timung hkum tsang. Lapai maga mara tawn da ai, Ehpring wa gaw, hpang jahtum ai Yaku shaman dat na shaloi, lahkra maga, galaw mara na chyeju jaw ya ai. Dai ni ndai hku she anhte nga taw timung, hpawt ni a baw byin na, hpawt ni anhte gade ram galu kaba wa na anhte n lu tsun ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman chyeju jaw mayu ai, ngu hpe dai ni anhte chye na hkawn hkrang na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte shinggyim masha re ai majaw, Karai Kasang hpe anhte shut chye na re, mara galaw na re, mara galaw hkrup ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe n shaman ya mat sa na re, Karai Kasang gaw anhte hpe matsat mat sa na re, ngu na anhte hkam sha chye ga ai. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, i Samsun gaw, Karai Kasang shi hpe laksan hpyen jaw bu kaba hku nna, jai lang na matu shi hpe Karai Kasang gaw ndai mungkan ga de shi hpe e shingai chyinghkai sa wa shangun ai re ai. Kaji ai kaw na gara hkum daw, i, shi a hpyen, Israela ni a hpyen, Karai Kasang a masha ni a hpyen, shanhte hpe gasat wa hpyen hpe gasat na matu Karai Kasang laksan hpan da rai nga. Rai timung, shi mung i, malu gasat ai ram gasat ai ngu na hpang daw de shi a tinggyang hku na shi un wa maga de gale mat wa. Grau nna gaw Karai Kasang n ra sharawng awng ai, Karai Kasang hpe n kam n sham ai, ndai zawn re, jahtawng num, shawa num hpe shi nga sha ai. Karai Kasang gaw shi hpe gara n mai zen ai yaw, ngu na tsun da hpe, dai shi a shawa num hpe tsun dan kau ai shaloi, dai shawa num gaw shi a kara hpe zen kau nna, hpyen ni hpe shaga la nna gyit majaw kau shangun ai. Dai wa hkalem ai marang e shi hkrat sum mat ai. Dai majaw hpyen ni gaw shi hpe myi anyaw baw kau ya hkum hkrang ting, atsawm sha gyit shayup nna nta npu kaw tun kau ai. Ndai zawn n byin shi yang, Karai Kasang gaw shi hpe alang lang sharum ai i, gara n mai zaw ai lam kaning re lam atsawm sha tsun tim shi gaw htawt masu, htawt masu, hpang jahtum e, ndai num wa majaw shi hkrat sum mat ai. Shaloi Karai Kasang gaw shi hpe ga shaga ai. Shaloi Samsun gaw, Karai Kasang e, ngai gaw yubak kap ai wa rai nga nngai. Na a mai kaja gaw ngai hte n ging dan mat sai. Na a mai kaja gaw nye a ntsa law la rai timung, ngai yubak galaw shut kau ni ai, nga na shi hkam la shaloi, Karai Kasang gaw, Samsun e, hpa hkum tsang, nang yubak galaw re ngai chye nga nngai. Ngai nang hpe tsawra nngai, nang yubak galaw ai hta nye a tsawra matsan dum ai mara raw ya lam gaw, dai hta grau kaba nga ai, nga nna Karai Kasang gaw matut nna Samsun hpe shaman ai chyeju bai jaw ya ai, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw hpang jahtum shi hpe shaman chyeju jaw ai lam gaw, i, dai shi hpe tun da npu hpe hpai kaw kabai kaw htu kanawng kau dat ai shaloi, dai kaw nga manga masha yawng hkra si rum mat wa ai, ngu hpe chye lu ai. Moi 10 mi naw kaja nga ahkying aten hta, moi 10 grai naw a hkawm nga ahkying aten, masha manu mana hpe sat kau ai hta, tsa lam shadang gaw hpang jahtum, Karai Kasang chyeju kalang bai dap bat jaw dat ai shaloi, grau nna masha hpe sat kau lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe anhte Chyum laika kaw mu lu nga ai re. I dai ni anhte gaw yubak mara galaw kau shut na re. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe hpyi nem tawngban ga, anhte yubak mara galaw ai tara hta Karai Kasang mara raw ya tara gaw grau law nga ai, nga na Chyum laika hta tsun tawn da ai. Dan ngu di na, aw, ngai yubak mara galaw ai hta Karai Kasang ngai hpe mara raw ya gaw grau law ai, dai majaw ngai yubak mara bai galaw na re, ngu ai hku n re ai sha, Karai Kasang a tsawra myit mai kaja hpe tinang hkam sha nna, yubak hpe koi gam nna, grau kaja ai asak hkrun lam de dai ni anhte sit sha ra nga ga ai. I, yubak mara galaw ai nna shaman chyeju n lu mat ai n re ai. I, Karai Kasang gaw Samsun hpe moi 10 sat kau ai masha law shadang hta Karai Kasang hpang jahtum ai shi hpe bai jaw ya ai, shaman chyeju grau nna kaba ai. Teng yang shi kara n du mat sai, gara hku mu, masha lu sat na n-gun n nga mat sai, rai timung, Karai Kasang gaw shaman chyeju bai jaw ya shaloi, shi moi sat kau ai masha ni hta hpang jahtum sat ai gaw grau law hkra re chyeju bai jaw ya ai, ngu hpe, Chyum laika kaw mu nga ai re. Dai majaw dai ni anhte myit kaji n ra ai, Karai Kasang a shaman chyeju gaw galoi mu, na a makau hta kanan nang nga ai, dai hpe dai ni anhte gaw lakawn la na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu re. Samsun mung myit daw na re, Karai Kasang gaw nye a baw ntsa lahkra lata mara mat sai, lapai lata she mara mat sai, hpa majaw ngai yubak galaw na, Karai Kasang dai hku kabai kau na re nga shi hkam sha na re, rai timung, shi a yubak mara hpe yin la ai shaloi, Karai Kasang lahkra lata bai mara dat ya, chyeju bai jaw ya shaloi gaw, manu mana mauhpa masha law hpe sat kau lu ai, ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai re. Anhte Ehpesu laika daw kaba 1 daw kaji 6 hta anhte hti wa yu shaloi mu lu ai gaw, Yesu Hkristu a jaw ai kasha yin la na chyeju hkam la lu u ga, shi anhte hpe shawng nnan e san da mi ai da. Dai ni anhte ni gaw Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a kasha tai lu wa ai, Abraham hpe jaw da ai chyeju mung, dai ni anhte hpe hkam la lu wa ai. I dai majaw dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe san tawn da ai, Yesu a marang e anhte gaw Karai Kasang kasha tai wa lu wa ai, ahkaw ahkang anhte lu la wa ai ngu hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Amerika mungdan kaw designer gumani langai mi a madu gaw da, dai gumani hpe shi ningnan hpang wa shaloi, hpaw te masha marai masum de hpang wa ai da. Shi a shawng kaw na gumani ni gaw shi hpe grai yu kaji ai da. Shi a shawng kaw galaw nga gumani ni gaw masha mun hku, sen hku nna shi gaw hpaw te lu taw sai. Dai majaw masha masum hte sha hpang wa ai wa hpe grai yu kaji ai. E, chye kaba wa baw n re wa gaw, ndai wa yu da u law, hpang jahtum e masum kaw nna woi yawm mau na ra ai. Grai yu kaji ai da, chye awng dang ai baw masha n re ai, ngu na yu kaji, yu agya ai. Rai tim, htara wa gaw sup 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 nna, shi magam bungli hpe galaw gun hpai, makam masham hte hkawm masa ai. Lani hte lani masha langai hpang pyun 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 nna jat wa. Hpang jahtum gaw shi hpe agya ai, hpaw te masha mun hku sen hku lu taw sai wa hpe lai kau da ai da. Htara wa she manawn hkra Karai Kasang shi hpe chyeju bai jaw ya ai da. Htaw shi shawng kaw lu taw nga hpaw te mun hku sen hku lu ai wa hpe lai kau da hkra, dai wa she bai manawn hkra re chyeju Karai Kasang bai jaw ya. Shi a prat hta dai zawn shaman chyeju hkam la na shi n shadu ga ai da. Dai kaw na shi hpe jahpoi jahpyak ai gumani ni gaw shi a gumani kaw aroi la na matu, tsa chup bai chup wa ai nga hpe, shaman chyeju rai nga ai. Dai wa gaw hpaw te masum sha naw re, lapai Karai Kasang lapai maga sha naw lata mara da timung, Karai Kasang gaw lahkra lata kayin dat nna, shaman chyeju bai jaw ya shaloi gaw, moi wora wa masha, mun hku sen hku Karai Kasang lahkra lata ga, lahkra lata mara da wa hta, ya Karai Kasang bai shai nna bai mara dat shaloi grau nna, lu lu lusha ga mu nga mai, gumani kaba grai awng dang ai wa byin mat wa ai ngu hpe, dai ni anhte ni n-gun la nna anhte asak hkrun lam hpe gaw gap ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte Amerika mungdan kaw nga ai ni gaw chye na re, John Austin a nawku jawng nga jang, Amerika mungdan hta masha law dik, masha nawku daw jau ai im, yu ai TV hku na yu ai manu mana re, shi a laika hti ai ni n-gun lu ai ni hkrai re i. Rai timung, John Austin nawku jawng hpe hpawng da galaw wa ai wa, dai hpe gawde wa ai wa, sara kaba wa, moi shawng de n kam n sham ai masha, taman normal masha sha re, nai kalat hkan e nga ai wa re da. Shana de mi hkying 2 jan gaw shi a nta de wa lam gaw, shata jan hpe ning di na mada yu ai da. Mada yu nna shi Karai Kasang lam hpe sawn sumru ai. Nye a prat gaw ndai hku sha jahtum kau sa na kun? Nye a prat gaw ndai hku sha si wora sa na kun? Ngu na shi a asak 17 aten hta dai hku na myit wa ai da. Nta du wa shaloi, shi lu ai coffee saboi ntsa kaw she ndai Yesu sumla hte Chyum daw langai kap wa mu ai da. Dai Yesu sumla gaw, Yesu gaw chyinghka kaw akawk taw ai sumla hte Chyum daw gaw, Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 re, yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na rai ndai, nga shi dai hku nna, dai Chyum daw hpe wa lu hti ai da. Shaloi shi a myit hta shi grai hkam sha mat ai wa, chyinghka akawk let tsap nga ai, shi hpe hpaw ya ai wa hpe shi gaw shang nna, shi hte rau lu rau sha lu na re. Shi mung anhte hte rau lu rau sha lu na re, shi n chye na. Shi myit hta hkam sha wa sai. Hpang jahpawt laban shani, shi a manang wa gaw, nawku jawng sa hkyen nna, shi hpe shaga shaloi, shi nawku jawng de hkan sa mat ai da. Shaloi, nawku jawng gaw, dai hpung up wa mungga hpe madat hkam la nna, shi a asak hkrun lam mahkra change galai shai mat wa ai. Dai shaloi gaw, hpung up sara wa gaw, dai ni nanhte yubak mara lu ai ni, tinang a yubak mara Karai Kasang man e hpaw hpyen dan mayu ai ni, tinang a asak hkrun lam myit mada shara nga kaw na, myit mada shara nga ai de, du wa mayu ai ni shawng de, sa wa ya marit, akyu hpyi shaman ya na, Karai Kasang gaw akyu hpyi ap ya na, nga shaloi shi gaw, Karai Kasang hte mung loi tsan taw ai masha, ya she myit malai lu wa ai nga jang, n gwi sa na hku rai nga, shi a manang gaw, saw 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 hkaw, rawt yu saga, dai ni gaw, n mai sai, ngu nna, dai akyu sa hpyi hkam la ai da. Dai shani kaw na shanhte nta kaw na nambat langai galai shai wa ai masha byin wa ai. Shi gaw sun hkauna galaw sha, laika hpaji mung grai chye wa ai n re, rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai majaw, shi a asak hkrun lam galai shai mat wa. Shi a shawng taw na asak hkrun lam hta lapai maga mara da tim, Karai Kasang gaw shi a galai shai wa hpe yu nna, shi a shakut shaja ai hpe yu nna, Karai Kasang hpe tsawra nna galaw ai magam bungli hpe yu nna, Karai Kasang hkra lata mara na chyeju jaw dat ya shaloi, shi sasana galaw nna, grai awng dang ai nawku hpung kaba byin wa. Ya dai ni shi a kasha John Austin, shi a kawa magam bungli hkrinhtawng bai dagraw la, ai mungkan kaw na n-gun lu de, nawku hpung kaba langai byin wa ai. Dai ni America mungdan du ai ni gaw, John Austin nawku jawng sa nna mungga sa madat na n-gun grai lu ai ni byin wa ai. Lu su de nawku hpung kaba byin mat wa ai. Kaba de nawku jawng byin mat wa ai. Masha law de nawku jawng byin mat wa ai. Dai majaw lai sai ahkying aten hta Karai Kasang gaw nang hpe ga shadawn tsun ai ga la bai maga lata mara dang mara dan na rai timung, na a asak hkrun lam gaw galai shai wa nna, Karai Kasang hte hkawm sa wa shaloi gaw, Karai Kasang gaw nang hpe lahkra lata mara nna shaman ai chyeju jaw yang, nang grau nna galu kaba wa na re. Ehpring gaw lapai lata mara hkrum ai masha rai timung, kaja wa shaman chyeju jaw wa ai shaloi gaw, lahkra lata kayin mara ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni nang matsan nga na re, dai ni nang jam jau nga na re, dai ni nang masha man hta myit kaji nga na re, rai tim hpa hkum tsang, Karai Kasang gaw nang hpe lahkra lata mara dat ya shaloi, nang gaw galu kaba wa ai, nang gaw laklai ai shaman chyeju hkam la wa ai masha tai wa na re, ngu nna Karai Kasang mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Yubak mara galaw shut yang Karai Kasang hpe tawngban u. Na a yubak mara hta Karai Kasang raw kau ya chyeju tara gaw grau law nga ai zawn, matut nna Samsun hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ai zawn, nang hpe mung Karai Kasang matut nna shaman ai chyeju jaw na re. Hpa bungli galaw timung Karai Kasang hte hkawm sa u. Hpaw te masum hte sha magam bungli galaw hpang wa ai, lapai lata mara tawn da ai zawn nga hkam sha ai shi lai na re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe shaman ai chyeju lahkra lata mara ya nna chyeju jaw ya shaloi, shi hpe shingjawng ai, shi da masha hpaw te mun hku seng hku grau law wa hpe lai hkra chyeju jaw ya, shi hpe jahpoi, shi hpe shatan ai masha ni, shi manawn hkra re chyeju hpe hkam la lu ai zawn, dai ni anhte mung magam bungli hpe kang kang ga galaw nna, Karai Kasang hte hkawm sa ga, Karai Kasang nang hpe hpan dat ai lam gaw, kaman lila n re, Karai Kasang nang hpe hpan dat ai lam gaw, majoi mi n re, shi a yaw shada lam de hkrak, nang hpe hpan dat ai, ngai hpe hpan dat ai re, ngu hpe dai ni anhte chye na hkawng hkrang nga ga. John Austin a kawa gaw, nightclub kaw nga ai, hpa bungli n chye galaw, shi a prat htum mat sai ngu na shi hkam sha, rai timung, Karai Kasang hpe shi bai mada yu na, shi myit malai lu wa shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe lahkra lata maga mara na chyeju bai jaw ya nna, dai ni America mungdan na kaba de nawku jawng a hpung up wa, dai nawku hpung hpe gaw de ai wa, dai ni shi a kasha mung awng dang de tara hkaw shara kaba byin wa zawn, dai ni Karai Kasang mung anhte hpe bai chyeju jaw na re, ngu nna mungga hte n-gun jaw mayu ai re. Anhte a asak hkrun lam hpe myit n daw ga, anhte a asak hkrun lam hpe tinang na hkum tinang n yu kaji ga, Karai Kasang ngai hpe galoi n kabai da ai. Dai ni ngai lapai maga lata mara da hkrum ai masha re yang re na re, rai timung, hpawt ni gaw ngai hpe Karai Kasang lahkra lata mara nna, chyeju htam lahkawng, htam sumshi, htam latsa, htam mun hku jaw ya ai wa ngai tai na re, ngu nna, tinang asak hkrun lam hpe shaji nna hkam da sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw dat ai re law. Ndai mungga hpe na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga, grai chyeju kaba sai. God bless you all. Nang ndai mungga hpe hkam la lu ai zawn, manang wa bai hkam la lu hkra, like, share galaw ai hku nna karum ya u. Nang like, share galaw ai lam gaw, nang sasana galaw sai rai nga ai. Nang sasana galaw ai akyu gaw lani mi Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw ya na re. Nang sasana galaw ai apu asi nang sha lu na re. Grai chyeju kaba sai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna hkam la mayu ai hku mi rai rai, hpaji jaw la mayu ai hku mi rai rai, mungga hte seng nna n chye na ai kaw san la mayu ai hku mi rai rai, shara hpang de matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na matu hkring dat, WeChat ID, Ehpesu laika 2:8-9 ngu nna ka bang let, matut mahkai wa mai nga ai. WeChat ID hpe kalang bai tsun ya na nngai. Ehpesu laika 2:8-9 re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sha na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw at wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.